Nungsina aibu lamhen bini haiba indabini haiduna na chabu arobino mamana natte hayeng na ngari sida karino tawgadari basibo imagi bema wakal thelida ko nangsi Nungsina ima matam lairingaida haidok pikro ay luhongba ngamlot mamana natte karino nang nangangliba wasi ha nupa machadusu nanga khangna chanajaba natro ha nasana sayanaraga ahal masewa hainan kiba natro haujingna karigi ngamloidriba ngamoidaba lairadi karigi wa lepthokna halli leibak miyam khangna bartun chatpa loigraba matamsida luhongma ngamoi haisi kaino nangsi kappaga pumnamak oidanasu ay luhongbasi ngamlot mama sauna fare nang nangamloidaba oiradi ngasi haiba numisina nama aigi aroiba numitne Nungsi pakhatna ima adumaina haino mama na pendana miyam mangda ikai firu khumgadabagi saru sikhibana ena fai phamungdagi fuk hagatuna thoglai Nungsi pakhatna ima nang adumaina tawno hairaga chatpa hokrabi mamabu tanaduna khangkon kolaga makhol thokna kablak chak chanaba koba lag iba manamasu sariba warido thongjildagi tarambani adubu manengi matawduda pakhatna changshilai mama mittapi ira jelaga pendana hairaklami imaise thangatuna miyam mangda karam lepkani hingna sibaga pangkak oiragadabagi saruk sikibana ena fai thadoko manama ningamdana ima Nungsi kaptuna ima ay lale ima ay lale Nungsi higna kaptuna laire wafam sidi kanada su haidre hairaroi khankre hairuba matamda imungi miyoi singna wagadaba ningamdaba adu khallabada haidokdre asigi mathakta imungi oiriba fibam awaba marak sida magi maichak amuk hapningdre sida wapunshini hingiba matam kharasi nungaina awaba pumba lotlaga momonokna hinge khanbagi haidabani aduna matau karamna Thoujal khanglan libano amadi khanglabasu mabu thodok aga chatkidana manakta hena naksilak iba amadi machi khazik lengba faw ngamdana fajillaga thambiba ningsingubada pi ira chentharakiba khanghode pirang mana khazai faw yohandana taithok pirai mikub sida gyan tarai mit pangthorakpa matamda ure Thoujal makhut oido chena pairaga momol nokna mittana pi ira chena mangonda yengduna larambado haunaruba hainaruba tawdana nahunana amuk chentha halakle pirang masu hai kaigi kapino kapkano haujik kapagi matam nate momono kadabane se kapato Nungsi hai bagum mita kape somnana thanilna abem laijana how sidam talao kedawrage wari amta sanase laija thanilgi manakta chanshilagi kaidawrage moita so thanilna imama sangamde haibado amdawre
Laija sor asangba ama hontoki. Kaisu tawdre. Haye. Alloirakpagi hauna sani. Kuina laigani haiba thajadre. Thanilna kaidi upai lay. Tawrisi ha. Khangdre tawrisi. Wakal hena khanjingano. Ahana kongi wakhaktani. Aikhoishu nongmadi soidana chatkhiga darobani. Laijana hoi. Cha haubamta thakke. Champra hapaga. Laija nokfe tawna. Ay lolake. Thanil lolao. Aduga kada oina purao. Hoi. Laija cha lolingaida mama jobi changak aga hainari. Nanau nupigi po lakani haibadubu yawrakraba jala. Yawraktriye ima. Karam kanda yawraktui jano. Sor sangna huntok e jobi aduga makha among tara e. Imashu ngihak jatluge. Matomda makop ngawrani. Ho ima. Jasi thakaga oina jatlo. Hoi. Ima phi amta silukige. Ima gi chado hairaga sida sumthanamo. Ho ima. Thaja pot yawraktabagi amada amu pau faunari. Karangana yawraadi faidana. Horen thengna yawraadi aingondasu loishanpham khangwadrini tawrisi. Adagi noishu hanba amuk thengani. Aigidi tokraga noi hanba thengdra sini haina harina. Ho. Fare adu waradi thengdadi farene. Hoi. Ai haira'age. Fare. Thammage aishu. Mamana kai haira'ino. Kari yaraktabadagi semba chatlingaida thengare haira'ine. Laktri haibro dudi. Lae. Lambida laire haira'e. Thengoidra dudi. Hauji phok yawraktrisi. Thengasu thengna yawra'age haye ima. Hai. Hayeng oina la'u hayudana dudi. Aina haibana ima. Ada thengasu thengna yawra'age haira'e. Ho. Fare adudi. Nasa kaishu tawdre ko. Naba yade ko. Hoi. Nungaire he. Ngasidi. Khara kalabna haira'i. Kaino pari. Adu kana lauridi. Harau fongdo ine. Yare amta chatlo. Anaba sigi manaksida adamai lau bhauna bro. Pari nok aga. Kanarage. Thoujal ngakna. Nungsinari jidi. Chatlo ada. Anaba lagthokridu moi saheb khanghaudro. Thoujal nok aga. Nang jidi. Nungsida onjalaga. Ngahak potharamo. Ai asimta thindogi. Nungsi momonok aga parida yengaga da pari. Thank you. Karigi thank you no. Loimaki. Haha. Amuktang da pulap hairaba. Yay. Kaide. Nungsi nok aga. Fare. Fazana potharo. Ai hayeng amuk lake. Ejangi jana basu mayam lairake. Nokfet tamag tawra'e. Asumna
Parisu Thoujal makha kumthaminarake. Parina yumda pawama pibadi chumbane vai. Aishu khalebane. Hana haidrusu hojik haihoro. Ngahak leiraga itai mahanda hairage. Hoi, adudi aishu yaurage. Hayeng amuk laage. Hoi, nangsu aina koichen bire. Aisi wa amati haigadabane. Hojik hairaroge. Yumda chalakanda oina hairage. Hojik hairasu kaidi kaido. Yaida mamal kahaliba. Au, jango. Aishu chalage. Hospital gi nakalda leiriba yamnasu chawdaba yamnasu piktaba garden adomda lakaga khara chikpa mafam amada fammaga lei. Ngaihak hangchik lange khanbagine. Ngaihak tumina leiraga pocketaki phone do laukthokduna matai malaijada call tawraga wari pumba hairame. Laijadi mangla taibangla khangdri tariba paududa tarang amada tawkhre. Itaima, hello, Itaima, aina kaurishi tabro. Hello, Itai, kauba loidringaida laijana pendana nangna hana khoida haidriba karigino ha. Nang wakal yamne yaudi. Si ni mai ni hai na tanagadabada nang na thokpa ama hekta tawi. Kadai, Nungshidi, ma pa hello. Atomba, nang ko yam thuna yumdala. Nang aina phubadi yengo. Thoujal pi ira chena kapnok tawrai. Matai magi matawduda. Tadro, aina hairisi. Nungsi pa ela o haibane. Itaima. Hai, kaurokano. Hosh. Aina haisi kanadano. Hai, atomba. How? Nungsi pa ela une. Ngasi magi operation namine. Mado botha hori. Laija amuke hena ngangkre. Taha ngangai. Ha, kamain tawre dudi. Karam kanda tawrino. Kayam kuire, loy. Thoujal na marak thatlaga. Ma, haugalaga tawhala age taima. Ima hoy, baba hoy dasu, aday dasu. Iday mana saudana ba khara haibiyo. Laija sor amu janing tana hondok aga. Fare. Ay mayam pulaga call tawrage horen. Hoi Itaima. Angang do ningthina yengsinbiyo. Hoi Itaima. Fare. Itaima thamage. Hoi. Thoujal kokthak-tagi potlum ama thangtakhibaga chap manare. Numidangi matam yaurae ngaihak leramlaba matung Nungshigi manakta changae. Madi isisina tummaga lerame.